Nyob rau lub sij hawm ib tag kis uas sawv ntxov tsees, tub Hmoob mam li tsim los mus txog. Ua cas lub sij hawm thaum tub Hmoob tsim rov qab los, nws ho tsis yog nyob rau txiv huab tais nruab liaj nruab teb, nyob rau tshav nyuj tshav twm li txhua txhua tag kis nws ib txwm sawv los. Tag kis no nws sawv los mus txog, ua li cas nws los mus nyob rau ib qho chaw nws tsis tau paub tsis tau pom dua li. Qhov chaw li thais los no yog ib qho chaw uas zoo nkauj heev. Toj roob hauv pes ntsuab xwb xiab, tej me xyoob ntoo loj ntsuab xiab mos nyoos. Lub sij hawm caij nyoog no tub Hmoob tsim hauv ib lub tsev xov ntoo. Lub tsev xov ntoo uas tham los mus ntawd yog ib lub tsev lawj zoo tas li ib lub tsev nplog ntawd ntag. Yog lub tsev lawj, ib lub tsev xov ntoo thiab ua lawj ntoo zoo zoo tag zog li os. Nyob kiag rau ntawm lub tsev uas li hais los ntawd, muaj ib tug kwj deg ntws los tau ntshiab si. Txiv neej yawg ua dag npab thaj tsam li ntawm ob dag npab no. Tsis tas li ntawd xwb, nws kuj txawm ntws los mus teev tau ib lub pas dej loj tsawv rau ntawm ib sab tsev no tso, mam li ntws mus rau puag nram ub lawm. Ua cas tub Hmoob tsim los txog, tub Hmoob hnov mas mob thoob plaws tub Hmoob ib ce lus. Thiab tsis tas li ntawd, ua li cas tub Hmoob tej tes taw pob kub raug qhwv zom pes zaws. Thaum no tub Hmoob mam li los ua zaum tib zoo xav. Thaum tub Hmoob los mus ua tib zoo zaum xav ntawd, tub Hmoob mam li ras dheev txog lub sij hawm caij nyoog thaum nag hmo, thaum uas tub Hmoob tsis hnov ntawd lawm los yog thaum tub Hmoob tseem cim xeeb nco tau lub sij hawm thaum nag hmo, tub Hmoob zaum rawv rau ntawm qhov rooj, ntuj los nag xub xuav lub hnub yuav poob. Nyob nyob cia li muaj ib co kwv tij hnav khaub ncaws tsoom ris tsho txawv txawv, lawv cia li tuaj ua tawv tawv rau tub Hmoob. Thaum uas lawv hais tsis sib haum xeeb ntawd lawm, tos tub Hmoob nco thiab tub Hmoob pom xwb ces xa ua nws tub Hmoob lub tsev txawm lug. Tsis tas li ntawd xwb, tos nco xwb ces ua nws tub Hmoob dov dov thiab ntuav ntshav daws xwb. Lub sij hawm caij nyoog ntawd, tub Hmoob tua peb tug zaj uas loj heev li. Tub Hmoob yeej tsis paub li thiab, nws nco tsis tau zoo lawm. Tiam sis nws tua tuag peb tug lawm tiag os, muaj peb tug nws muab tua tag nrho tsis paub tias ciaj los tuag. Tiam sis yeej tsis dim li os, tuag tag nrho peb tug no lawm vim tub Hmoob siv xub tooj liab tua, ces thiaj li tuag tag nrho peb tug tsis dim txog ib tug. Dim ces dim cov niag khiav tawm ntawm ntawd xwb lauj, cov niag khiav tawm uas tsis los nrhiav teeb meem rau tub Hmoob ntawd xwb thiaj li dim. Tiam sis tub Hmoob tsis tau taub hais tias tub Hmoob los mus nyob qhov no tau li cas. Lub sij hawm thaum ntawd tus zaj tig loo khiav ces tub Hmoob cia li vau nrov poog tsaus muag ntais lawm xwb. Nws sab dhau lawm, vim lawv coob heev tub Hmoob tib tug xwb, thiab tub Hmoob lawv tsis yog ib tug neeg muaj txuj muaj ci hwj huaj khawv koob muaj peev xwm sib ntaus tes taw. Nws tsuas yog muaj lub laj lim tswv yim nrog rau lub peev xwm xwb. Ces ub, tsam no lauj, tub Hmoob thiaj li mam ua tiag ua tiag ntaug nws tus kheej tawm tau rau sab nraum qhov rooj tsev sab nraum no. Ua cas tub Hmoob tawm tau los mus rau sab nraum no, ua li cas yog ib lub nra tiaj zoo nkauj li hais los ntawd. Lub pas dej thiab tus dej li hais los no muaj ib co paj qos dej, tawg tau ib co paj liab liab thiab ua tau ib co nplooj mas zoo nkauj ntsuab xiab raws tus dej no. Tus dej no muaj cov me nyuam ntses pam mooj lauj, cov ntses pam cam lauj, tib co dawb pwb paug mas laim mos nyoos thiab txais kab rau ub rau no xwb mas zoo nkauj heev. Tsis tas li ntawd xwb, ib cheeb tsam no paj hmab paj ntoo tawg nra paug, pom tej me kab me nas me noog ya sib raws zom pes raws ntxais paj sib tog rau ub rau no xwb. Ab, tub Hmoob nyob rau qhov twg lawm lauj? Tub Hmoob xam pem xam nrad, txawv txawv, ib txwm tub Hmoob nyob rau lub zos paj xyoob los loj hlob tiav txiv li no. Tub Hmoob tau mus pab txiv huab tais ua hauj lwm ntau qhov chaw, tau mus pab txiv huab tais leg qav leg num rau txhua txhia qhov chaw, tiam sis tub Hmoob ho tsis tau pom hais tias txiv huab tais muaj ib lub uas pas dej los yog ib qho chaw ua si pom, ib qho chaw so pom, los yog ib qhov chaw tuaj mus saib ntses saib toj roob hauv pes zoo nkauj li qhov chaw no. Ib txwm mas peb Hmoob yeej tsis lam ua tsev lawj ib zaug li os, tsuas yog lwm haiv neeg xwb. Hmoob cov tsev yog ib co tsev txheej thaum ub ces yeej yog nyob rau av xwb. Nyob rau av nkaus nkaus xwb, txawm yog txiv huab tais lub kiag los yeej yog av xwb, los yog cov txiv huab tais uas muaj lub meej mom siab lub teb chaws loj, ces yeej yog hais tias pua pob zeb lwm yam ntawd lawm. Yeej tsis yog siv ua tsev lawj li no ib zaug, ib txwm peb Hmoob yeej tsis nyiam nyob tsev lawj. Nyob rau ntawm lub tsev uas li hais los no, sab nraum no kuj pua tau ib co ntxiag ntoo ntau ntau ua ib qhov chaw uas zaum tham pem pom, los yog ib qhov chaw dav fo rau yus mus mus los los thiab mam li nqis rau tus ntaiv mam li nqis rau hauv av lawm. Thaum lub sij hawm caij nyoog no, tub Hmoob los mus txog, tub Hmoob tawm tau rau sab nraum no, txhua txhia qhov chaw ntxim li yeej muaj neeg tuaj tu zoo zoo. Ces tub Hmoob nqis los mus saib toj roob hauv pes zoo nkauj heev lauj, tub Hmoob ces twb yoob kem lawm ib pliag. Nws twb tso nws lub siab so, nws twb tso nws lub siab mloog toj roob hauv pes lub suab ntev lawm tib pliag. Ces thaum no nws tso nws lub siab, nws tso nws tus kheej mus raws huab cua mloog toj roob hauv pes lub suab. Thaum no ces nws mam li qi muag thiab nws mam li nyo hau rau saum ntuj. Thaum lub sij hawm nws mloog toj roob hauv pes li no, ces nws mam li rua muag mus rau saum ntuj na has ua li cas nws mam li pom hais tias lub ntuj laim laim, tsis zoo li peb noob neej yaj ceeb uas yog huab khiav khiav. Lub ntuj tib lub xiav lus thiab laim laim li nplaim dej. Tsam no lauj ua rau tub Hmoob rov paub lawm hais tias tam sim no tub Hmoob tsis yog nyob rau noob neej yaj ceeb ntawm ntiaj teb tib neeg lawm. Ntshe tub Hmoob los mus poob los mus yuam kev rau lawv ntxeev ntuj ntxeev teb lawm, los yog hais tias lawv muab tub Hmoob ntes los mus lawm, es tub Hmoob thiaj li los mus tshwm rov qab rau uas ntxeev ntuj no dua. Vim tub Hmoob twb keev mus pab ntxhais huab tais suab nag los hauv zaj teb los ib zaug, ces yeej ua rau tub Hmoob paub thiab pom hais tias zaj teb no zoo li cas, txawv peb noob neej yaj ceeb li cas. Tsam no ua rau tub Hmoob mam li ras dheev tau hais tias, ub, yog lawm lauj. Tos li tub Hmoob ho pom tau hais tias toj roob hauv pes zoo nkauj tau txawv txawv, thiab ib lub tsev no los txawv txawv no ntshe tub Hmoob los mus nyob rau luag ntxeev ntuj lawm tiag. Tiam sis leej twg yog tus coj tub Hmoob los rau qhov chaw ntawm no? Yog hais tias yog cov neeg tuaj ua phem rau tub Hmoob, lawv yeej tsis lam coj tub Hmoob los mus rau tej lub tsev zoo zoo no ib zaug, thiab lawv yeej tsis lam yuav muab tshuaj los mus qhwv, muab khaub hlab coj los mus qhwv tub Hmoob cov kev txhab li no. Tsis tas li ntawd xwb, nyob rau ntawm uas qhov chaw uas lub tsev thaum tub Hmoob tawm rau sab nraud li no lawm, tseem muaj ib lub rooj ntoo zoo zoo nkauj, yeej muaj tej txiv hmab txiv ntoo nrog rau dej haus zoo zoo tas zog thiab. Hais txog rau ntawm dej haus no, no mas lawv muaj ib lub uas fwj kais, lub fwj kais no tsis yog ib lub fwj kais hlau, yog ib lub fwj kais xyoob zoo zoo nkauj heev li. Ces yeej hliv tau dej haus, yeej muaj dej nyob rau hauv thiab muaj txiv hmab txiv ntoo zoo nkaus li leej twg nyuam qhuav tuaj mus muab cov khoom ntawd tso tsuag tsuag rau ntawd es nws khiav mus ib nyuag qhov hauj lwm no lawm. Ub, tub Hmoob tshaib tshaib plab, tub Hmoob tsis pom qab ua txoj twg, ces tub Hmoob cia li muab ob lub tswv tsawb coj los mus tev noj tsuag tsuag lawm. Ces tub Hmoob tsis paub yuav mus qhov twg lauj, vim tub Hmoob paub tias tub Hmoob tsis nyob rau tub Hmoob ntxeev ntuj lawm. Tub Hmoob yeej tsis paub tias tam sim no tub Hmoob ho nyob rau qhov twg, tub Hmoob nyob rau sab ntuj twg yuav tawm li cas thiaj li tawm rov qab mus tau rau noob neej yaj ceeb lawm. Ces tub Hmoob tsis pom qab ua li cas ces tub Hmoob los mus zaum caws vos xwb lauj. Los mus zaum caws vos ntsia ntsia cov uas qoos liv thiab nplooj npaim ya ntxais zib paj rau nram kwj deg no thiab cov ntses uas laim dawb pem vog nrog rau txais kab zom pem zos nram no xwb, vim nws tsis pom qab mus qhov twg lawm. Ces ua li cas tub Hmoob txawm ntsia rau nram no xwb, ua li cas txawm muaj ib lub suab hluas nkauj hu kiag tub Hmoob lub npe nram qub qab tuaj hais tias, Vuag, tub Hmoob, koj twb hnov koj twb xeev lawm los? Kuv xav hais tias ntshe koj tsis tau xeev no es kuv thiaj rawm mus ib qho hauj lwm lawm. Thaum no ua li cas lub me suab hluas nkauj hais tau mos nyoos thiab muag nthav nram qub qab tuaj, Ua rau tub Hmoob ceeb ib plhaws lauj, tub Hmoob ceeb ib plhaws ces tub Hmoob tig loo twb tsis tau tig ntsia tus hluas nkauj uas hais lus rau tub Hmoob nram qub qab. Tub Hmoob twb nyo hau thov txim thiab ua tsaug ua ntej lawm. Tub Hmoob kuj txawm tsa loo tes, mas yus yog tub ntsoj tub ntsuag xwb ne, ib txwv nrog huab tais nyob ces huab tais ib nyuag pab dab tsi los koj yeej txhom loo caug ua tsaug, txhom loo caug ua tsaug xwb. Yog li ntawd txoj kev ua tsaug ntawm no dhau los muaj ib txoj kev swm rau tub Hmoob. Tub Hmoob thiaj li txhom loo caug ua tsaug tig loo rov qab, twb tsis nco qab saib tus neeg muaj txiaj ntsig rau yus ntawd li. Tub Hmoob kuj txawm hais tias, Ub, thov txim os tus muam, kuv tsis paub hais tias tam sim no kuv nyob qhov twg lawm, thiab kuv tsis paub tias koj puas yog tus pab kuv. Yog koj yog tus pab kuv no ces kuv thov ua koj tsaug ntau ntau uas koj pab kuv nyob rau zaum no. Kuv thov txim ntau ntau thiab. Twb yog pas tas ntawd kuv saib tsis pom leej twg li, kuv hu leej twg los tsis muaj neeg teb. Kuv tawm los rau sab nraum no kuv hu los tsis muaj neeg teb. Kuv tsis pom qab yuav mus lawm txoj hau kev twg es kuv los txog rau ntawm lub rooj no. Muaj dej thiab muaj txiv hmab txiv ntoo, kuv tshaib plab heev, es kuv ua tsis tau txoj twg, kuv thiaj li tau muab ob lub txiv tsawb tes noj thiab haus ob khob dej lawm. Es thov koj txhob xav li cas thiab thov koj ho zam lub txim pub rau kuv thiab os tus leej muam. Es kuv ho noj mus li ntawd, kuv ho haus mus li ntawd lawm los kuv yog ib tug tub ntsoj tub ntsuag, es kuv tsis muaj nyiaj muaj txiaj yuav los mus them tus nqi txiv tsawb thiab nqi khob dej ntawd. Es cia kuv mam li ua nyuj thauj ua nees ris, kuv mam li ua koj qhev li uas kom tag tus nqi uas ob lub txiv tsawb thiab khob dej ntawd. Ua cas thaum uas tub Hmoob hais li no twb tsis tau xaus, ua li cas tos tub Hmoob nco xwb, ua li cas rawm sis sov so ntawm tub Hmoob xub ntiag. Cov plaub hau ntxheeb yees rawm sis ntxheeb yees los mus npog nkaus tub Hmoob. Tsis tas li ntawd xwb, zooj nyoos rau ntawm tub Hmoob xub ntiag lawm. Tsw qab tas zog, tsw maj paj hmab paj ntoo tshaj plaws. Ua li cas tub Hmoob tsim tau taub hais tias yog ua li cas li. Ua li cas tus ntxhais hluas nkauj ntawm no kuj txawm zoo nkaus li nws txhawj txhawj xeeb txog tub Hmoob los ua cas, nws cia li quaj. Nws lub kua muag cia li poob, txawm cia li quaj thiab hais rau tub Hmoob hais tias, nws xav hais tias ntshe tub Hmoob twb tsis hnov thiab tsis xav rov qab los lawm. Thov txim vim yog nws tuaj qeeb zog lawm tub Hmoob thiaj li raug sab tag npaum li no. Es ua cas tsam no mloog mloog lub suab zoo nkaus tub Hmoob yuav paub. Tub Hmoob kuj txawm ua tib zoo ruag muag los mus ntsia. Ob, tus ntxhais hluas nkauj no hnav ib tsoos zam ntsuab xiab ci hob. Yog tsoos zam zoo ib yam nkaus li tsoos zam Hmoob xwb, tiam sis zoo zoo nkauj ci hob, yog cov ntaub ci ci zoo zoo nkauj ntawd. Nrog rau sia txoj hlab si liab ploog ntev ncuv, hnav ib daim tiab ntev ntev dawb paug zoo zoo nkauj tas zog. Cas tub Hmoob ntsia npaum li cas los ua li cas tus hluas nkauj no tsis ntxim yuav yog ib tug tib neeg do neeg diu, tsis ntxim yuav yog ib tug ntxhais pej xeem, tsis ntxim yuav yog ib tug ntxhais zej zog. Khaub ncaws tsoos tsis tsoos tsho zoo tag npaum no mas, ntxhais nom ntxhais tswv, ntxhais vaj ntxhais ntxwv xwb thiaj li muaj hnav. Tub Hmoob kuj txawm tsa ncauj suab lo lus hais rau ntxiv rau tus hluas nkauj no hais tias, tus muam, kuv yog neeg uas ua liaj ua teb, yog neeg khwv noj khwv haus rau qab roob qab hav xwb. Kuv nyiag neeg nyob nrog nyuj nrog twm, kuv tsw quav qaib kuv tsw quav npua, koj tsis txhob los ze kuv li no. Koj los ze kuv no, tsam ib pliag kuv tus kheej tsoos tsis tsoos tsho khaub ncaws raws lo tej nyuag quav qaib quav npua, ua rau kuv ntshe yuav ua rau nws los koj, ua rau nws koj tej tsoos tsis tsoos tsho yuav tsis zoo nkauj xwb. Es koj txhob ua li no. Tsam no tus hluas nkauj yeej tsis kam tso khawm tub Hmoob ruaj ruaj. Tsam no tub Hmoob yuav hais li cas los tus hluas nkauj tsis tso li. Ces tus hluas nkauj cia li tsa ncauj suab lo lus hais kiag rov qab rau tub Hmoob hais tias, ua li cas tub Hmoob niam yuav qias nws ua luaj? Ua li cas tub Hmoob niam yuav xyeej nws ua luaj? Ua li cas nyuam qhuav dhau tau ob hnub no xwb es tub Hmoob twb tsis paub nws lawm? Tsam no lauj, tub Hmoob kuj mam li mloog mloog lub suab, ab, zoo nkaus tub Hmoob yuav paub tiag lub nyuag suab no na. Tsis tas li ntawd xwb, tus ntxhiab no tub Hmoob twb yuav paub, vim peb txhua txhua tus tib neeg tsis hais poj niam los yog txiv neej li os, txhua txhua tus puav leej nyias yeej muaj nyias ib tug ntxhiab. Yog li ntawd peb Hmoob thiaj muaj ib lo lus hais tias, Ua nkauj ua nraug kom sib sib hlub, ua nkauj ua nraug kom sib sib paub siab, kom koj paub kuv siab, kuv paub koj plawv. Nyob ua ke kom txaus, kom hais tias luag tej laus thiaj muaj lo lus ntxiv hais tias nyob dhuav tsw quav, nyob txaus tsw paus. Mas kom uas nyob mus txog ntua tej ntu li no es kom koj tus ntxhiab los kuv yeej nyob txaus lawm, kuv tus ntxhiab los koj yeej haum lawm. Es mam sib sau los mus ua neej los yeej tsis tau lig, vim rau qhov kev ua lub neej no tsis yog ua ua si li me nyuam yaus ua niam tais yawm txiv. Lub sij hawm caij nyoog no tub Hmoob mam li ua tib zoo saib ua tib zoo ntsia. Tub Hmoob yeej muaj ib lub npe nyob rau hauv nws lub siab lawm, tiam sis nws tsis kam hais tawm los li. Tiam sis tsis hais los tsis tau, tub Hmoob kuj txawm tias es thov txim os, Nkauj See puas yog koj? Tsam no ces Nkauj See kuj mam li nyo hau kiag los mus ntsia tub Hmoob. Ces ub, yog tiag los pob, yog Nkauj See tiag. Tub Hmoob xav tsis txog tias yog Nkauj See. Ces tsam no lauj, lub siab thiab cev nqaij daim tawv xwb mas yeej xav zuag kiag Nkauj See los mus puag kiag rau ntawm tub Hmoob lub xub ntiag. Vim Nkauj See yeej yog tus uas tub Hmoob nyiam nyiam los lawm ntuj ntev. Tiam sis yuav ua li cas tau, yus yog tus tub ntsoj tub ntsuag xwb. Yus cia li lam yuav mus zuag zog luag tej los mus puag li no, luag yog ntxhais nom ntxhais tswv, luag yog ntxhais vaj ntxwv, tshwj xeeb tshaj luag rau yog tus nkauj zaj thiab. Yus cia li mus zuag zog luag los mus rau yus xub ntiag no ib, zoo tsis zoo yuav ua rau luag xav hais tias yus ib tug neeg liam qias, yus yog ib tug tib neeg uas txaus txaus ntxub. Tsis tas li ntawd xwb, yuav ua rau luag xav hais tias ua cas yus tus nyuag khub yeeb tag npaum li no es yuav los mus puag luag tus tsw qab ntxiag dab tsi. Thaum no thiaj li ua rau tub Hmoob nyob zoo nkaus tib tug no nkaus tus pej thuam, zoo nkaus tus ncej laj kab rau Nkauj See khawm lawm xwb. Ces Nkauj See twb khawm khawm tub Hmoob ntev loo lauj. Yog tub Hmoob lub plab tsis quaj ces Nkauj See twb tsis tso tub Hmoob, tiam sis tub Hmoob lub plab quaj quaj, ces Nkauj See kuj mam li tso tub Hmoob thiab luag luag hais tias, thov txim os tub Hmoob, ntshe koj tshaib plab heev lawm. Tub Hmoob kuj txawm hais rau Nkauj See hais tias, thov txim os Nkauj See, kuv ces yog nyiag neeg nyob rau nruab liaj nruab teb, ua hauj lwm fab pes fob rau ub rau no es kuv nyiag noj mov loj loj es kuv lub plab loj loj tas zog ces ntshe tav caij kuv lub plab tshaib tshaib lawm, es kuv lub plab thiaj quaj quaj es thov txim rau koj tiag tiag nawb. Nkauj See txawm luag luag thiab hais rau tub Hmoob hais tias, tub Hmoob, txhob hais li ko, tus tsim nyog thov txim mas yog kuv. Kuv twb npaj tau zaub tau mov tuaj lawm es kuv thov txim os, kuv pheej nyob rau hauv koj lub xub ntiag ntev ntev no. Twb yog kuv pom koj coj tau koj ntxhais huab tais rov qab mus txog vaj txog tsev, es koj ev ev nws thiab koj puag puag nws es mob mob kuv siab, es kuv thiaj li txhob txwm cia koj lub xub ntiag rau kuv nyob kom ntev ntev kom tsw tsw kuv tus ntxhiab, es seb puas yuav zoo kuv lub siab. Los kuv rawm tsis nco qab tias ntshe koj tshaib tshaib plab lawm, es mus kuv rau mov koj noj. Ces txawm tsa thiab coj tub Hmoob rov qab los mus zaum rau pem lub rooj uas pas tas tub Hmoob noj noj txiv hmab txiv ntoo pem. Tub Hmoob tsis kam noj ntau li os, nws tshaib plab npaum twg los nws tsuas noj ob lub tsis tsawg tuav plab tshaib xwb. Vim peb noob neej Hmoob thaum ntawd, ib pluas mov no xwb los tsis yog koj kwv koj tij tiag, tsis yog koj neej koj tsav tiag, luag twb tsis xav pub rau noj na. Vim peb Hmoob thaum ntawd mas khwv heev, ua ntej yuav tau ib lub nplej ib lub txhu li no los rau nruab liaj nruab teb los mas hnyav npaum li cas, thiab ua ntej yuav ev tau puag tom teb los mus txog rau ntawm tsev coj los mus tuav tau coj los mus ua tsoo txhu lauj, mam li coj los mus haus coj los mus noj nyuaj npaum li cas. Tsis hais txheej thaum ub tsis hais txheej niam no li, nyuaj tib yam nkaus, tsuas yog nws pauv lawm xwb, nws pauv los mus lawm xwb, pauv li cas. Txheej thaum ub yog siv dag zog, siv kev nqoj kev nquag los mus sib pab pes daws thiaj li tau mov los mus noj. Tiam sis nyob rau txheej tshiab tiam tshiab nim no, yog siv kev txawj kev ntse nrog rau lub laj lim pw tswv yim los mus khwv nyiaj. Txog thaum koj khwv tau nyiaj lawm, nyiaj txiag yuav yog yam uas pab tsis tau rau koj, los yog yam uas pab tau rau koj lub plab kom tsis txhob tshaib. Nyiaj txiag yuav tsis tau txhua yam, tiam sis nyiaj txiag yog ib yam yuav pab kom koj tsis txhob tuag tshaib, yuav pab kom koj tsis txhob muaj mob tuag. Yog li ntawd tsis txhob cia koj txoj kev txawj kev ntse tu lawm zuj zus, Kav tsij rau rau siab mus tshawb fawb kev txawj kev ntse los mus ntxiv rau koj tus kheej kom yim ntau yim zoo. Ces nyob rau lub sij hawm caij nyoog no, tus ntxhais hluas nkauj uas yog Nkauj See ntawm no kuj txawm coj kiag tub Hmoob los mus zaum rau ntawm no ces hais rau tub Hmoob hais tias, Tub Hmoob, txiv hmab txiv ntoo no ces yog kuv npaj rau koj xwb, es koj tshaib ces kav tsij noj, koj tsis txhob txaj muag dab tsi. Ces tub Hmoob tsis pom qab yuav noj thiab lauj. Ces Nkauj See los yeej paub paub os. Nkauj See kuj txawm hais rau tub Hmoob hais tias, Yog li cas los koj tsis kam no ces koj noj tso, koj noj es hnub qab nram ntsis yog kuv xav tau kev pab, kuv muaj hauj lwm txib koj no ces kuv mam li kom koj tuaj them. Thaum no lauj, tub Hmoob thiaj li kam noj, tub Hmoob thiaj li kam noj lawm, yog lawv lees lus muaj hauj lwm rau tub Hmoob ua li no lawm, ces tub Hmoob thiaj li yuav kam noj. Ces lub sij hawm uas tub Hmoob noj noj li no ces ua cas tub Hmoob kuj txawm pom Nkauj Ntxawm los yog hais tias Nkauj See thau kiag ib lub fam tawb mov nyob rau hauv uas qab rooj los xwb ntag. Ua li cas tub Hmoob pom nws qhib plho hauv los mus xwb, tub Hmoob tsis pom dab tsi li os. Tiam sis lub nyuag fam tawb mov no yog tib lub me me, yuav muab hais los no ces yog tib lub uas luaj nkaus ib lub ncauj thoob xwb. Tiam sis tub Hmoob ntsia ntsoov Nkauj Ntxawm thau los mus ntag, ua cas thau kiag tau tsheej niag tais mov loj li loj dawb paug, yog ib tais mov txuas. Thau kiag tau ib tug qaib vom ncho paj lug tso plhuav ntawd. Thau kiag tau kiag ob tug ntses ci daj rhuv mas roj npau npuas xi tso plhuav ntawd raws sov so ncho paj lug. Thau kiag tau ib tais kua txob tuav xyaw nrog tshuaj lom zoo zoo tso plhuav ntawd thiab. Thau kiag tau plaub tsib lub dib dawb tso plhuav ntawd thiab ntag. Thau kiag ntxiv thiab tau ib tais zaub tsuag, yog ib tais kua zaub iab xyaw taum tso plhuav rau ntawd ces tub Hmoob tsis to taub, Nkauj Ntxawm rov qab muab lub fam tawb npog kiag cia, txawb plhuav rau saum rooj. Kav tsij noj, tub Hmoob nrees tshuav ntau heev li, yog koj noj tag kuv mam li rov muab dua, tsuas yog lub rooj me me tsis txaus tso lawm xwb. Ces tub Hmoob ntsia npaum li cas los ab, cas yuav mus txawv tag npaum no sim neej no. Lub nyuag fam tawb mov es me tag npaum li no es yuav ua li cas txaus ntim tej khoom npaum li no. Tub Hmoob ntsia lub fam tawb ntawd rau uas phaj mov uas Nkauj Ntxawm muab tsaws hauv los xwb. Ces yog yuav muab hais los xwb ces lub nyuag fam tawb no xwb twb ntim tsis tau uas phaj mov no lauj. Tub Hmoob kuj txawm hais rau Nkauj Ntxawm hais tias, Ob, Nkauj See, ua li cas koj lub fam tawb me tag npaum li no es ho ntim tau cov khoom no ntau luaj no thiab? Tsis tas li ntawd xwb, cov khoom no ntau tag npaum no es nyob tau li cas rau lub fam tawb no? Nkauj See txawm luag luag thiab hais rau tub Hmoob hais tias, Tub Hmoob, koj ntsia zoo li no xwb os, tiam sis loj loj kawg hos. Qhov uas koj pom me me li no ces twb yog peb muab ua li no kom nws zoo nqa xwb. Tiam sis yog hais tias peb tsis txhob ua li no lawm ces loj heev hos. Tsam no tub Hmoob kuj txawm tias, Ub, puas yog? Nkauj Ntxawm los yog Nkauj See txawm hais rau tub Hmoob hais tias, tsam tub Hmoob tshaib tshaib plab lawm ces kav tsij noj. Ua ntej tub Hmoob yuav noj los tub Hmoob kuj txawm hais rau Nkauj See txuas ntxiv hais tias, Noj koj pluas mov no es yuav them li cas? Nkauj See txawm luag nyuj nyav tus zoo zoo nkauj thiab ntxim ntxim hlub hais rau tub Hmoob hais tias, Koj tsis txhob txhawj tub Hmoob, kuv pluas mov no kuv ua dawb dawb pub rau koj noj xwb, kuv tsis yuav ib npib ib xus dab tsi. Hais li no ces tub Hmoob tsis kam noj dua lawm thiab lauj. Tsis kam noj dua lawm, vim rau qhov hais tias tub Hmoob yeej paub hais tias ua ntej yuav tau uas tsheej niag tais zaub tais mov zoo tag npaum li no, yuav khwv npaum li cas lauj. Tiam sis tub Hmoob tsis paub, nws yog tub ntsoj tub ntsuag, nws tsis zoo li tub nom tub tswv, nws tsis zoo li ntxhais vaj ntxhais ntxwv. Yog tub nom tub tswv thiab ntxhais vaj ntxhais ntxwv muaj tub mab lawm tub qhe coob li no ces hais ib los xwb noj tsis tag lawm. Tsam no tub Hmoob os hais li ntawd rau Nkauj See lawm ces Nkauj See saib zoj ntshe Nkauj See tsis muab tswv yim los ces ntshe tub Hmoob yeej tsis kam noj li. Nkauj See rov hais li qub hais tias, Yog hais tias puas tsawg los koj tsis kam noj li ces ua li no, cia koj ua kav tsij noj. Koj kav tsij noj es hnub qab nram ntsis kuv muaj hauj lwm kuv mam li txib koj. Ces tsam no tub Hmoob kam noj lawm os. Tub Hmoob rov qab kam noj dua lawm ces Tub Hmoob kuj txawm noj tsuag tsuag tsau npo. Thaum Tub Hmoob noj tsau kiag li no lawm, Nkauj See kuj txawm hais rau Tub Hmoob tias, Tub Hmoob, koj tsau lawm los? Noj tiag mas tseem tshuav ntau ntau hos. Tsam no Tub Hmoob kuj txawm tias, Kuv tsau hos lawm Nkauj See, ua koj tsaug na, ua koj tsaug tsis txawj tag li os. Nkauj See kuj txawm hais tias, Yog koj tsau lawm no ces kuv muab tshem lawm lauj. Ib pliag yog koj tshaib no ces koj rov qab hais rau kuv es rau koj noj dua. Tsam no Tub Hmoob kuj txawm hais tias, Ua li ntawd ib pliag kuv tshaib no ces kuv mam li ho rov hais koj. Ces Tub Hmoob ntsia ntsoov Nkauj See muab ntsaig tsuag tsuag ntsaig tsuag tsuag tshem tsuag tsuag tshem tsuag tsuag rov qab rau lub fam tawb xwb tiag. Tib lub nyuag fam tawb me me li ntawd tab sis mas Nkauj Ntxawm muab ntsaws tsuag tsuag ntsaws tsuag tsuag ntsaws tsuag tsuag ces ploj tag rau hauv lawm thiab. Ces tsam no ces Nkauj See ho los mus zaum tev txiv hmab txiv ntoo rau Tub Hmoob noj. Ces Tub Hmoob kuj noj thiab Tub Hmoob kuj nco ntsoov nug Nkauj Ntxawm hais tias, Es thov txim os Nkauj See, qhov ntawm no yog qhov twg, ua li cas kuv ho nyob tau rau qhov ntawm no? Raws li kuv nco tau mas kuv nyob rau ntawm uas kuv vaj kuv tsev, kuv nyob rau ntawm kuv liaj kuv teb, nyob rau ntawm txiv huab tais daim teb. Ces nyob nyob cia li muaj ib co kwv tij lawv tuaj mus hais kuv ces peb kuj muaj lus sib cav sib ceg, ces tau kuv nco ces kuv cia li tsaus muag lawm xwb es ua cas kuv los tshwm rau ntawm no. Nkauj Ntxawm los yog hais tias Nkauj See, ub, thov txim ntau ntau thiab os cov phooj ywg. Ib pliag ces Nkauj Ntxawm, ib pliag ces Nkauj See xwb, tiam sis puav leej yog tib tug xwb na, es thov txim ntau ntau thiab os. Tsam no Nkauj See kuj txawm hais rau Tub Hmoob hais tias, Tub Hmoob, koj puas xav paub tiag tiag mas? Tub Hmoob hais tias Tub Hmoob xav paub tiag tiag. Nkauj See rawv hais rau Tub Hmoob hais tias, Yog koj xav paub no ces kuv li qhia rau koj. Qhov tseeb tiag cov neeg ntawd ces tsis yog leej twg li os, yog lawv tuaj hauv uas Nkauj See lawv sab teb sab chaw no tuaj. Yog yuav muab hais los ces yog kiag tus uas tub uas tuaj mus zij lawv tus ntxhais huab tais nqis mus rau zaj teb ntawd ntag. Twb vim yog tub Hmoob coj suab nag los mus li ntawd, es lawv thiaj li soj qab taug lw, lawv toj qab taug lw tuaj txog, ces thiaj li yuav pom tub Hmoob. Kuj thov txim tiag tiag os tub Hmoob, twb yog vim lub sij hawm caij nyoog thaum ntawd kuv pom koj es ntxhais huab tais Hmoob los mus mob mob kuv siab, chim chim kuv plawv, es kuv thiaj li tsis nco qab zais koj roj koj hneev, thiaj li ua rau luag soj tau qab taug taug lw, luag thiaj tuaj mus tsim teeb meem rau koj li no. Txhua tsav txhua yam teeb meem ces yog vim kuv xwb, es kuv thov txim rau koj tiag tiag os tub Hmoob. Tub Hmoob rov hais ntxiv hais tias, Nkauj See, tsis yog tim koj, txhua tsav txhua yam los yog tim kuv xwb. Vim yog kuv mus coj peb ntxhais huab tais rov qab los, los kuv cav tsis yog yuav mus hais kom raws kev raws cai, kuv cav tsis yog yuav mus hais kom raws plaub raws ntug. Kuv cia li nyiag nws los ib yam nkaus li tus neeg tub sab zoo tib yam nkaus li lawv tuaj nyiag peb ntxhais huab tais ntawd xwb, thiaj li ua rau muaj cov teeb meem no. Tiam sis nyob rau lub sij hawm caij nyoog thaum ntawd raws li kuv nco tau, kuv tau tua peb xub raug lawv peb leeg lawm, es kuv tsis paub hais tias tam sim no lawv zoo li cas lawm. Tsam no Nkauj See rov hais rau tub Hmoob hais tias, hais rau koj paub nawb tub Hmoob, koj tua lawv koj tsis siv hneev xyoob hneev ntoo, koj tua lawv koj tsis siv ua hneev hmab hneev nplooj hneev hmab hneev zoov tua lawv, koj ho siv hneev tooj liab tooj daj tua lawv, ces tam sim no lawv tsis zoo lawm nawb, lawv peb leeg puav leej tsis zoo du lug lawm. Ces ub, tub Hmoob hais tias, es yog ua li cas ho zoo li ntawd? Nkauj See rov qhia ntxiv rau tub Hmoob hais tias, tub Hmoob tsis paub xwb, cim keeb hauv paus puag thaum ub ntuj tsim teb raug, tsim tau tib neeg noob neej los mus ua neej rau ntiaj teb, tsim tau zaj los mus kav rau nruab tiv txwv, tsim tau tshis los mus kav rau nruab nqhuab. Lub sij hawm caij nyoog thaum ntawd zaj thiab tshis ob tug tsis sib haum li. Yog li ntawd zaj thiaj li tuaj mus kav rau nruab nqhuab, ces tam sim no noob neej tib neeg uas nyob rau nruab nqhuab lawv tau txais txoj kev puas tsuaj, lawv tsis muaj ib yam cuab yeej dab tsi yuav los mus twv thiab yuav los mus kov tau zaj li. Yog li ntawd thaum ntawd lawv thiaj li mus thov rau Yawm Saub. Yawm Saub thiaj li muab qhov txuj no los mus rau noob neej yaj ceeb uas yog tooj liab thiab tooj daj ntag. Yam no xwb thiaj yog yam uas noob neej tib neeg yuav siv coj mus twv tau nrog zaj thiab coj mus kov tau nrog zaj. Ces tub Hmoob tau siv peb tug xub li ntawd tua lawv peb tug ces lawv puav leej tsis zoo du lug lawm. Ces lo lus zoo nkauj ces lawv tsuas yog hais tias tsis zoo lawm xwb os, tiam sis yog lo lus uas tsis tshua zoo mloog ces tias tuag lawm xwb. Ces tub Hmoob tua tuag tag nrho peb tug lawm os. Tsam no tub Hmoob kuj txawm hais tias, Vuag, ua cas kuv tsis paub li? Vim tub Hmoob yeej tsis paub dab tsi tiag tiag li os. Peb qho khoom no vim li cas tub Hmoob ho tau? Yog tub huab tais muab rau tub Hmoob ntxias tub Hmoob mus coj nkauj uas ntxhais huab tais suab nag los mus xwb. Vim rau qhov hais tias yam uas tub huab tais muab ces yog peb yam khoom os. Peb yam khoom uas yog yam thib ib yog rab me nyuam chais, rab me nyuam riam ntaj ntawd. Yam thib ob yog ib lub kauj toog npab. Yam thib peb yog peb lub xub hau xub tooj liab no. Mas tub huab tais yeej qhia uas txoj hau kev siv zoo zoo rau tub Hmoob, tiam sis tub Hmoob paub tsis txog li hais tias peb yam khoom no mas zoo heev, thiab tub huab tais los yeej tsis paub txog li hais tias peb yam khoom no mas zoo heev li. Tus xib hwb pom tau hais tias tub huab tais yog ib tug tib neeg tshwj xeeb thiab yog uas xib hwb ib tug zoo thwj tim, ces xib hwb thiaj li muab peb yam khoom uas zoo zoo no rau tub huab tais, tab sis tub huab tais tsis paub siv, thiab tub huab tais los tsis xav muab nws txoj sia coj mus pauv siav ciaj pauv siav tuag li ntawd. Nws thiaj li coj tuaj dag tuaj ntxias rau tub Hmoob. Ces tub Hmoob thiaj li tau peb lub hau xub no los mus tua peb tug zaj loj ntawd tuag lawm. Tsam no lauj, tub Hmoob kuj txawm hais rau uas Nkauj See hais tias, Yog li ntawd ne, yuav ua li cas? Es Nkauj See puas yuav paub lawv niam lawv txiv thiab? Yog Nkauj See paub lawv niam lawv txiv ces pab coj tub Hmoob mus uas nrog lawv niam lawv txiv tham. Tub Hmoob tsis tau txhob txwm, tub Hmoob tsuas yog tiv thaiv tub Hmoob tus kheej xwb. Tub Hmoob tsis tau xav tias yuav tua kom lawv tsis zoo li ntawd. Tub Hmoob tsuas yog tua kom uas lawv raug mob es lawv khiav mus xwb. Tiam sis tub Hmoob xav tsis txog hais tias tub Hmoob tua peb xub li ntawd yuav ua rau lawv zoo li ntawd lawm. Tam sim no Nkauj See rov hais rau tub Hmoob hais tias, hais rau tub Hmoob paub, hais txog qhov ntawm no ces tub Hmoob cia li kaw qhov ncauj tsis txhob ntaus tawm ib yam dab tsi li. Vim rau qhov hais tias tam sim no lawv tab tom ua qeej ua nruas ua paj ua xo rau lawv cov neeg nyob rau luag sab ntuj luag sab teb chaws, es kom tub Hmoob tsis txhob ntab ntws dab tsi li, es kom lawv tsis txhob paub dab tsi li, nyob nyob cia li ploj mus lawm xwb. Ces kom tub Hmoob tsis txhob ntab ntws, yog tub Hmoob rawm ntab ntws thiab, lawv yuav muab tub Hmoob coj mus khi nplawm ziab tshav. Tsis tas li ntawd xwb, yuav muab tub Hmoob hlais ib daig zuj zus coj mus pub rau dev noj, thiab yuav muab tub Hmoob cov pob txha coj mus ua tshuaj, coj mus ua kob, yuav tsis pub tub Hmoob tus ntsuj tus plig mus thawj tau thiab rau fab lwm tiam. Es tej no tsis yog tub Hmoob uas txhob txwm ua rau lawv hos, yeej yog lawv xub tuaj ua rau tub Hmoob ua ntej. Tsis yog noob neej yaj ceeb xub tuaj mus tsim teeb meem rau uas Nkauj See lawv cov neeg nruab deg. Yog lawv nrog neeg nruab deg xub mus ua tsis ncaj tsis ncees rau neej yaj ceeb. Ces thaum lub sij hawm lawv raws qab tuaj los lus muaj zoo tsis hais, muaj plaub muaj ntug taug tsis ua tib zoo taug, tsis ua tib zoo tham, siv dag zog los mus nraws teeb meem, siv dag zog los mus ua quab yuam xwb. Ces thaum no tub Hmoob ua rov qab rau luag los tsuas yog sib npaug xwb, tej no ces yog plaub ntug tag xwb os, kom tub Hmoob ua twj ywm xwb. Ces tub Hmoob tsis to taub thiab tsis nkag siab li. Ces Nkauj See yeej yog qhia heev kawg nkaus, mam li ua rau tub Hmoob to taub thiab nkag siab lauj. Yog qhov uas Nkauj See hais ntawd ces tub Hmoob nkag siab hais tias lub qhov cub los yog lub toj lub pem uas twb yuav tuag lawm, twb tsis kub lawm. Tub Hmoob tsis txhob mus ywg roj, tub Hmoob tsis txhob mus tsij tawv ntxiv haj yam yuav cig loj, es tsum li ntawd txhob kov lawm. Yog li ntawd tub Hmoob kuj tsis ntab ntws dab tsi lawm thiab tub Hmoob kuj txawm hais rau Nkauj See txuas ntxiv hais tias, es yog li ntawd no yuav ua li cas tub Hmoob thiaj li rov qab tau lawm rau tub Hmoob yaj ceeb? Nkauj See rov hais rau tub Hmoob hais tias, lub sij hawm caij nyoog no mas tsis tau zoo caij tsis tau zoo nyoog, thiab tub Hmoob tus kheej los kev txhab kev mob tseem tsis tau zoo tu qab. Es tub Hmoob kav tsij nrog Nkauj See nyob twj ywm hauv no, thaum twg tub Hmoob zoo tu qab lawm, Nkauj See yeej yuav txawj xa tub Hmoob rov qab xwb. Ces nyob rau lub sij hawm caij nyoog no ces tub Hmoob tsis pom qab ua txoj twg lauj. Nkauj See rov hais ntxiv hais tias nyob rau saum yaj ceeb mas tam sim no lawv tab tom nrhiav tub Hmoob thiab es kom tub Hmoob tsis txhob mus qhov twg li. Yog tub Hmoob tseem mus thiab tsam ib pliag ces muaj plaub ntug tuaj Nkauj See ho yuav pab tsis tau tub Hmoob. Tsam no lauj, tub Hmoob kuj txawm hais tias li cas los thov xa tub Hmoob rov qab. Tej plaub ntug no txawm yuav muaj los mus txog tub Hmoob los yog tub Hmoob li teeb meem xwb. Es tub Hmoob mam li ua tus los mus lees, tub Hmoob lam ua tus los mus leg, tsuav yog cov teeb meem no tsis raug rau Nkauj See xwb ces tau lawm. Nkauj See rov hais ntxiv rau tub Hmoob hais tias yog hais tias tej teeb meem uas tub Hmoob tsim los mus no xaus rau tub Hmoob xwb mas kuj zoo. Tiam sis luag yuav tsis xaus rau tub Hmoob mas lawv cov neeg nyob rau nruab deg mas tus zoo kuj zoo thiab los mas, tiam sis tus phem phem ces phem phem tas zog. Koj ua ib luag, luag yuav ua 10 rau koj. Koj ua ob rau luag, luag yuav ua 20 30 rau koj. Yog li ntawd tub Hmoob tsis txhob rov qab. Yog tub Hmoob rawm rov qab mus thiab luag ua tuaj ces luag yuav nphau tub Hmoob lawv lub zej lub zos Paj Xyoob ntag. Tsam no ces tub Hmoob kuj ua tsis tau txoj twg, tub Hmoob thiaj li tau nrog Nkauj See nyob twj ywm qhov chaw ntawm no. Qhov chaw ntawm no, no mas yog ib qhov chaw zais, yog ib qhov chaw zais no zoo zoo li cas. Yog kiag tub Hmoob lub nyuag hauv dej uas tub Hmoob niaj zaus haus ntawd, los yog tub Hmoob niaj zaus tuaj ntxhua khaub ncaws thiab tuaj mus da dej thiab haus dej ntawd yog tus dej ntawd lub hauv dej xwb ntag. Yog lub hauv dej ntawd ces lub hauv dej no ces Nkauj See ho los mus qhib lub qhov rooj los mus tshuam rau Nkauj See lawv qhov chaw uas nqaum paj nqaum nruas li no thiab. Ces cia li coj tub Hmoob los mus nkaum nyob rau ntawm no lawm. Ces peb tig lub sij hawm no rov qab mus rau saum txiv huab tais Vaj Teeg thiab Suab Nag nkawd. Nyob rau lub sij hawm caij nyoog no ces yuav ua li cas? Ntxhais huab tais Suab Nag hais tias tus tuaj mus pab tau Suab Nag ntawm ncauj zaj tso los mus mas tsis yog Pov Theeb, tsis yog tub huab tais Pov Theeb, yog uas tub ntsoj tub ntsuag xwb, yog lawv tus tub ntsuag tub yug nyuj tub yug twm ntawd xwb. Ces tam sim no ces tsis tau lauj. Nej cia li mus coj kom tau tub ntsuag los seb yog li ntawd na. Txiv huab tais txhib kiag rau Peeb Zeej mus ces tub huab tais Pov Theeb mas ntse li ntse, tub huab tais Pov Theeb twb tso kiag Peeb Zeej mus nrhiav kom tau tus tub uas ntsoj tub ntsuag, tus tub Hmoob ntawm no tua pov tseg kom tau xwb xwb li ntag, tsis txhob cia txiv huab tais mus nrhiav tau li. Yog cia txiv huab tais mus nrhiav tau thiab ces nws yeej tsis tau Suab Nag tus me neeg zoo nkauj no li lawm. Tus me neeg Suab Nag zoo nkauj tag npaum li no ces ntaj ntsug zoo nkauj cob xub mus no txawm yuav poob mus rau tus ntsoj tub ntsuag thiab, es kuv tus tub huab tais no yuav muaj lub ntsej muag coj mus tso rau qhov twg? Ces nyob rau lub sij hawm caij nyoog no ces tub huab tais Pov Theeb cov uas Peeb Zeej tub txib mus thaj tsam xya yim leej mus txog ntua rau tom qhov chaw tod ces hub yus, tom txiv huab tais lub tsev liaj tsev teb uas tub Hmoob ib txwv nyob uas ib txwv pw ib txwv saib nyuj saib twm rau tod, uas yog tub huab tais ib txwv tuaj mus yaum tub ntsoj tub ntsuag mus tham hluas nkauj ces ub yus, vaj tse ces tawg tag ntsoog tag li ntag. Cov me ncej laj kab ces yeej yog hais tias vau tag li. Cov me ncej tse ces lov tag, lub tsev ces yeej yog puas tag li lawm, khaub hlab tag, tej me khoom ces txawm lug rau ob sab ob ncig ntawd. Es tsis paub cas yog muaj tus sim zeej dab tsi li los ua cas kob nag uas ob hnub ntawd i los nag loj loj ntawd es ua li cas kob nag ntawd tsis nco qab tuaj mus saib tub Hmoob xwb, ua cas tub Hmoob vaj tse puas tag li no, tub Hmoob rau qhov twg lawm? Ces lawv xyuas kiag tej chaw ces toj pob liab pes vog xwb lauj, nyob kiag rau ntawm uas txiv huab tais lub tsev teb no ntawm qhov tub Hmoob nyob nyob nrad, kiag rau puag nram qab teb puag nrad ces tu peb txoj kab pleb mas loj heev li ntag. Peb txoj kab pleb no ces tu tus yees xwb lauj, tu tus yees thiab cov kab pleb ntawm no ces tshiav zom pes tsaws cuag nkaus li cov nplais zaj nyob rau ntawd xwb los pob. Qhov tseeb tiag mas peb txoj kab pleb li no mas yog tub lub sij hawm caij nyoog thaum ntawd tub ntsuag tua peb tug zaj es peb tug zaj no raug mob es khiav los mus na, khiav los mus tab sis thaum nws yuav tuag tsis tuag nws los mus huab cheej es nws los mus nti thiaj li tu peb txoj kab pleb loj npaum li no. Ces ub, tsis tau lauj, lawv mus ntsia tsuag tsuag tej no tag nrho xwb ces ub, tam sim no ces tau pov thawj lawm lauj, tau pov thawj lawm, nyias tsov tom tub ntsuag ntawd ces ntshe rau ua zaj qub zaj quav tag lawm. Ces tig loo rov qab los mus hais rau txiv huab tais hais tias, Ob, tsis paub hais tias xyov yog ua cas ntxhais huab tais Suab Nag xav li cas lawm. Tab sis tus uas coj tau uas ntxhais huab tais Suab Nag los ces yog pov theeb tiag tiag li ntag, yeej tsis yog leej twg li. Yog tsis ntseeg no los kom mus saib, muaj pov thawj zoo heev. Coj los mus txog rau tom tshav nyuj tod ces yeej yog hais tias los mus nrog zaj sib ntaus ua tsov ua rog muaj ceem tshaj plaws tod li. Tsis ntseeg los kuj mus saib tau. Ces tsam no cov peeb zeej uas txiv huab tais tso mus txog tod ces tsis pom tub ntsuag lawm lauj, xyov tub ntsuag mus rau qhov twg li lawm. Tsis tas li ntawd xwb, vaj tse puas tag li hais tias lawm, av ces yeej tu nrees pleb, peb txoj kab pleb mas loj heev yeej ua nplais zom pes zom rau ntawd ntag. Txhua tsav txhua yam yeej muaj pov thawj khov kho hais tias yog lawm, yog tub huab tais tua lawm tiag. Yog li ntawd ces lawv tig loo rov qab los mus hais rau uas txiv huab tais Vaj Teeg hais tias, Ob, txiv huab tais lauj, tam sim no mas nws zoo li no li no li no na, muaj li no li no ces yeej yog muaj tseeb tiag li tub huab tais hais tiag. Ces ub, tsam no txiv huab tais txiav txim nyuaj lawm lauj. Txiv huab tais txiav txim nyuaj lawm vim li cas? Nws yog ib tug huab tais, nws yuav hloov lus tsis tau os. Huab tais lo twg lo ntawd xwb, yuav tsis muaj peev xwm yuav rov qab los hloov tau huab tais lo lus tau li. Huab tais tau hais tso tseg hais tias leej twg muaj tsab peev xwm tuaj mus coj tau ntxhais huab tais ntxhais nkauj Ntxawm Suab Nag hau ncauj zaj tso rov los, mas huab tais yuav muab huab tais tus huab tais rau nws tuav, yuav lub meej muab ntxhais huab tais Suab Nag rau nws yuav, yuav muab lub meej mom rau nws tuav lawm yav tom ntej. Tiam sis tam sim no ua cas ho coj los mus txog zoo li no? Ntxhais huab tais ho hais tias tsis yog tub huab tais pov theeb ua tus coj, tsis yog tub huab tais pov theeb ua tus yuav, vim yog tub ntsuag tuaj mus txog zaj teb zaj zes zaj chaw, tuaj muab siav ciaj pauv siav tuag, chua nthia Suab Nag ntawm ncauj zaj tso los mus, Suab Nag thiaj li dim txoj sia rov qab los mus txog niam thiab txiv li no xwb. Ces thaum lub sij hawm caij nyoog uas los mus txog rau tom liaj tom teb tod mas, nkawd los mus txog rau tom tsev teb tod ces tsaus ntuj lawm, yuav los mus rau tim no los yeej ntshe yuav los tsis tau txog. Ces tub ntsuag thiaj li hais tias kom nkawd pw so ib hmos rau ntawm lub tsev teb. Tiam sis nkawd pw so ib hmo ntawd ces kaj ntug los mus txog ces Suab Nag cia li tsim rau tim vaj loog puag tim no lawm xwb. Suab Nag kuj tsis paub tias xyov yog ua li cas tub ntsuag mus rau qhov twg lawm. Ces tam sim no tub ntsuag los nrhiav tsis tau, ho pov thawj hais tias tub huab tais tua zaj no los yeej muaj khov kho nyob rau ntawd thiab. Ces tam sim no lauj, tub huab tais thiaj li hais rau txiv huab tais tias, Ub, txiv huab tais, kuv yog ib tug tub huab tais tuaj puag sab tom ub tuaj thiab. Kuv tuaj pab tau koj ntxhais huab tais zaum no, kuv pab dawb pab huv xwb. Tiam sis koj txiv huab tais tau hais li ntawd tso tseg lawm. Yog hais tias koj hais tau xwb koj ua tsis tau no los kav liam koj na, tsuas yog koj lees koj lo lus ko lawm xwb ces kuv rov qab. Ces ub tsis tau lauj, tsis tau, yus yog ib tug huab tais lawm, yus hais lo lus twg yuav tsum tau ua li ntawd. Tam sim no laj mej pej xeem thoob lub nyuag nroog thoob lub nyuag zos Paj Xyoob no txhua leej txhua tus, suav txij tus uas paub tab, suav txij tus uas hnov xaiv zoo xwb, ntiaj teb quas pes luag yeej poob nroo ntws hais tias tus neeg uas pab tau ntxhais huab tais los zaum no yog tub huab tais pov theeb. Yog hais tias yuav muab ntxhais huab tais mus rau tub ntsoj tub ntsuag xwb, yuav muaj coob leej ntau tus los tsis txaus siab, yuav muaj kev sib cav sib ceg, kev tsis sib haum xeeb hauv lub zej lub zos tuaj. Coob leej ntau tus luag yuav hais li cas? Txiv huab tais, koj twb pom xeeb yog tus huab tais thiab ntxhais huab tais Suab Nag zoo nkauj tag npaum no, ua cas koj ho tseem yuav muab ntxhais huab tais Suab Nag mus rau niag tub ntsuag no xwb? Es peb tej tub nom tub tswv txawj ntse tag npaum li no ne, kawm tiav siab npaum li no los ua cas koj ho tsis muab? Peb tej tub nom tub tswv muaj txiag nplua nuj, tub mab tub qhe cuaj txheej, tub mab yim txheej, tub qhe coob npaum li no, cas koj ho tsis muab? Es koj yuav muab rau tub ntsoj tub ntsuag dab tsi? Niag tub ntsoj tub ntsuag no nyias ua tau dab tsi los ua li cas? Nyias yog mus tua kev tau ib tug zaj es coj los mus txiav peb toom peb ya, tug ple laws ntawm ntawd rau peb saib los ua li cas? Tib tug nyuag uas nka nka li, tib tug nyuag khub khub yeeb no xwb yuav muaj txuj muaj ci dab tsi mus nrog zaj sib txwv tau? Rau ua tua tiag ntshe rawm yuav mus ua zaj qub zaj quav xwb os. Tsis tas li ntawd xwb, seb lub me qhov zaj qhov dej saum tid peb mus khawb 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 khawb, peb mus tua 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 toj pob liab pes vog ntshe zaj twb tuag hauv lawm ces peb tsis nqis mus muab xwb. Ces ntshe tub ntsuag mus txog tub ntsuag cia li mus khaws muab ces tub ntsuag tau xwb. Li no mas tsis ncaj ncees rau peb lawm, txiv huab tais yuav tsum txiav txim kom ncaj. Ces tej teeb meem no los yeej yuav muaj xwb xwb li os, tsis muaj tsis tag li ntag. Tsam no txiv huab tais thiaj li hu nws tus ntxhais huab tais Suab Nag los mus hais, ua tib zoo hais, ua tib zoo hais rau tus me ntxhais Suab Nag, ces Suab Nag quaj quaj kawg nkaus. Tiam sis thaum lub sij hawm no los txiv huab tais Vaj Teeg quaj quaj kawg. Txiv huab tais hais rau nws tus me ntxhais Suab Nag tias thov txim, vim yog txiv huab tais hlub rau tus ntxhais dhau heev lawm es nws thiaj li tau hais li ntawd tso tseg lawm. Ces nws yog ib tug huab tais nws yuav rov lus tsis tau lawm. Tam sim no los tub ntsuag los kuj tsis paub xyov mus nyob rau qhov twg, ciaj tuag li cas los tsis paub. Tab sis mloog raws li cov peeb zeej hais xwb ces ntshe tub ntsuag yuav tsis zoo lawm. Toj pob liab pes vog li ntawd xwb ces ntshe tub ntsuag yuav tsis zoo lawm na me ntxhais. Es koj ua ib siab mus yuav tub huab tais Pov Theeb nawb mog. Tub huab tais Pov Theeb los kuj yog ib tug tub huab tais kam diam thiab es koj ua ib siab mus yuav nws. Ces Suab Nag kuj txawm quaj quaj, yog xav txog ntawm Suab Nag tus kheej xwb ces Suab Nag yeej tsis xav mus yuav tub huab tais Pov Theeb li. Tiam sis xav txog ntawm nws txiv lub meej mom thiab nws niam thiab nws txiv ces nws thiaj li ua ib siab mus yuav tub huab tais Pov Theeb. Tiam sis txiv huab tais tau muab ib lo lus ib nqi lus hais ntxiv tso tseg rau tub huab tais Pov Theeb hais tias, hnub no kuv muab kuv tus ntxhais rau koj lawm tiag, tiam sis vim yog kuv tus ntxhais ho hais tau ib lo lus li ntawd ces txhais tau hais tias lus meej tseeb tsis meej tseeb los tsis paub thiab nawb, tseem yuav tos saib lub neej yav pem suab. Ces vim yog li no, kuv tus ntxhais los ho lees ruaj lees khov li ntawd thiab ces hais li no rau koj nawb me tub uas Pov Theeb. Kuv tus me ntxhais kuv yeej muab rau koj lawm tiag, tiam sis kuv tus huab tais kuv yuav tsis tau muab rau koj nawb, vim kuv los twb tsis tau tuag kiag, tam sim no kuv tseem hluas thiab. Hnub qab nram ntsis tom qab peb lub xyoo tom ntej no, yog kuv tus ntxhais neb yeej sib sib hlub, los yog koj yeej hlub hlub kuv tus me ntxhais, neb ua lub neej muaj tub muaj ki, neb ua lub neej muaj cuab muaj yig lawm yav nram ntej lawm, ces kuv yuav muab kuv tus huab tais tso tseg rau koj kiag ntag, kuv tsis hais dab tsi li lawm. Tiam sis yog tom qab peb lub xyoos los yog twb tsis txog peb xyoos es neb twb muaj plaub muaj ntug, neb twb muaj kev sib cav sib ceg, tsis sib haum xeeb, tej teeb meem twb nrov tuaj txog kuv ua txiv ua yawm txiv lawm, ces tej zaum kuv yuav nrog koj tham dua tshiab na. Ces tub huab tais los yeej yog hais tias ntshaw nkauj Suab Nag los yog ntshaw Suab Nag dhau heev li lawm, tsis nco qab xav txog tej teeb meem uas yuav tshwm sim rau lub neej yav pem suab li. Lees tas li ntag, lees tag ib puas tsav yam li tsuav kom tau Suab Nag los ua poj niam xwb. Ces tub huab tais thiaj li tau kiag ntxhais huab tais Suab Nag lawm lauj. Ces thaum tub huab tais tau kiag li no lawm ces tej nom tej tswv, tej tub nom tub tswv, tej uas tub txawj tub ntse ces lawv ntsiag tag nrho lawm thiab os, cav tsis tau ib los li lawm. Vim tus tuaj coj tau ntxhais huab tais ntawm ncauj zag tso zaum no los cav tsis yog hais tias yog ib tug neeg dog neeg dig ho, yog tub vaj tub ntxwv, tub huab tais tib yam nkaus. Ces tub huab tais yeej tsim nyog rau ntxhais huab tais, ntxhais huab tais yeej tsim nyog rau tub huab tais lawm thiab. Yog li ntawd ces txhua tsav txhua yam ces thiaj li muab xaus li no. Ces twb yog hais tias twb coj ntxhais huab tais Suab Nag mus ua poj niam, twb coj mus pw ua txij ua nkawm txaus thiab twb coj mus hu plig, twb tuaj ua tshoob ua kos dhau lawm. Ces yog yuav muab hais los ces tej teeb meem ntawd twb dhau los mus tau 14 hnub kav diam. 14 hnub ho nyob rau uas noob neej tib neeg ces tshoob kos lawv twb ua tiav tag, nyob rau zaj teb dab qhuas teeb meem los lawv twb muab ua ntxheej tag. Yog li ntawd, tub ntsoj tub ntsuag tub Hmoob los kab kev txhab kab mob kev nkeeg los kuj zoo tu qab. Yog li ntawd los mus poob rau hnub no ces Nkauj See txawm hais rau tub Hmoob hais tias, tub Hmoob puas tau xav rov qab? Tam sim no teeb meem ib puas tsav yam tsis muaj dab tsi lawm, es Nkauj See yuav xa tub Hmoob rov qab. Tub Hmoob kuj txawm hais tias zoo os, yog li ntawd ces xa tub Hmoob rov qab. Ces thaum lub sij hawm caij nyoog no, ces Nkauj See hais rau tub Hmoob hais tias, Tub Hmoob, koj rov qab mus txog Yaj Ceeb mas Yaj Ceeb yuav tsis zoo li qub lawm os, es kom tub Hmoob ho ua siab loj thiab. Tsam no tub Hmoob tsis to taub thiab tsis nkag siab uas Nkauj See cov lus li. Nkauj See hais tias tub Hmoob mus txog ces tub Hmoob yeej yuav tsum to taub xwb xwb li, yeej yuav mob tub Hmoob lub siab me me thiab tiam sis tsis ua li cas. Nco ntsoov hais tias tub Hmoob tseem muaj Nkauj See. Ces yog yuav muab hais los ces ib lub sij hawm caij nyoog thaum tub Hmoob nrog uas Nkauj See nyob rau hauv no ces nkawd ob tug ho twb sib sib nyiam thiab lauj, nkawd ob tug ho twb sib sib hlub lawm thiab lauj. Tub Hmoob los yeej puag rawv Nkauj See rau xub ntiag, Nkauj See yeej tsis hais ib los. Muaj tej thaum los tub Hmoob twb tsis tau puag Nkauj See, Nkauj See twb dhia rhees los nrog ntawm tub Hmoob xub ntiag lawm. Hais txog txoj kev zoo nkauj no, no mas nyias yeej zoo nkauj xws nyias, tiam sis nyob rau ntawm tub Hmoob lub siab mas Nkauj See ho ib nyuag zoo nkauj zog me uas suab nrag me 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 ntsis. Ces ib lub sij hawm caij nyoog no, Nkauj See kuj txawm xa tub Hmoob rov qab los mus rau saum Yaj Ceeb no. Ces los mus txog rau ntawm tub Hmoob daim liaj daim teb, Nkauj See kuj txawm hais rau tub Hmoob hais tias, Tub Hmoob, kuv xa koj txog txij no xwb, es kuv tuaj ntev ntev li no lawm thiab ntshe kuv niam kuv txiv nkawd twb nrhiav kuv lawm, es ntshe kuv yuav tau rov qab lawm na, kuv yuav tau rov qab lawm es hnub qab nram ntsis kuv mam li nrhiav sij hawm rov qab tuaj ntsib koj dua. Tub Hmoob os, ua ntej Nkauj See yuav mus los tub Hmoob kuj tuav kiag Nkauj See sab tes tias nkawd puas yuav muaj txoj hmoo rov tau sib ntsib lawm. Nkauj See luag nyuj nyav thiab txav los ze ze hnia ntshis rau tub Hmoob sab plhu, hais rau tub Hmoob hais tias, Muaj siab tiag ces yeej tau, hlub tiag ces yeej tau xwb. Hais li no tag nrho xwb ua cas Nkauj See cia li yaj ntshis li huab pw hav, yaj ntshis li cov me iab oo ya dawb vog rau ob sab lawm. Ces tub Hmoob os, lub me hauv siab mas twb dhia tsis tus tag nrho pij pooj pij pooj xwb, tiam sis nws kuj taug kev rov qab los mus rau puag tom teb tom no. Ces ua cas tub Hmoob los txog ntua ntawm tub Hmoob lub tsev teb ces ua li cas txiv huab tais lawv twb tuaj ua tau ib lub tsev tshiab, yeej ua lub loj zog lub qub, ua lub khov dua lub qub lawm tshiab khiv, nyuam qhuav ua ntshe muaj thaj tsam peb plaub hnub dhau los tiav kiag ntawd xwb. Ces kuj muaj ib tug kwv tij los, muaj ib tug kwv tij, tus kwv tij no no mas yog txiv huab tais ib tug peeb zeej uas hauj lwm nyob rau pem vaj loog xwb. Tiam sis vim yog tub Hmoob tsis nyob lawm ces thiaj li tso nws tuaj zov tej nyuj tej twm no. Mas tus no mas yog nyiag tais tais caus, nyiag tais tais caus tab sis nws tsev neeg txom txom nyem ib yam thiab, ces nws thiaj li lam tuaj xwb, tiam sis ua cas pom tub Hmoob ho rov qab los txog ntawd. Au, npawg ntsuag, koj sav? Tub Hmoob kuj txawm hais tias, Au, yog koj sav npawg Kiv, ua cas koj ho nyob ntawm koj na? Npawg ntsuag, ua cas koj yuav mus ploj tau ntev tag npaum li no na? Ab, ua cas nws hais dab tsi li ntawd ne, zoo nkaus tub Hmoob nyuam qhuav mus tau plaub hnub xwb sav. Tub Hmoob kuj txawm hais tias, Ab npawg, koj hais dab tsi li koj es kuv tsuas yog mus nyob muaj chaw tau plaub hnub xwb, cas koj hais dab tsi li ntawd? Npawg, koj hais dab tsi li koj? Suav txij hnub uas cov teeb meem ntawd muaj los mus ces koj twb ploj ntshe twb yuav tau 20 hnub no lawm lauj. Ub, tub Hmoob tub ntsoj tub ntsuag tsis paub os, nws mus nyob rau luag ib ntxees ntuj ib ntxees teb os, sij hawm caij nyoog tsis sib haum xeeb tag nrho. Tsam no lauj, tub Hmoob mloog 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 nws tham tham teeb meem paum ntsis rau tub Hmoob mloog lauj. Ces tub Hmoob mam li paub lauj, mam li paub teeb meem ib puas tsav yam hais tias ntshe yog tub Hmoob raug tub huab tais Pov Theeb dag lawm. Vim rau qhov hais tias txhua tsav txhua yam ces tshoob kos luag luag twb ua dua tag, nqaij dej cawv luag luag twb noj twb haus dua tag, tshoob kos ub no luag twb ua tiav tag, luag twb mus ua lub neej lawm. Ces ub, lub ncauj tsis hais los lub siab yeej khuv xim suab nag kawg thiab. Yog mus tau luag tej lwm tus mas tub Hmoob kuj yuav tsis khuv xim luaj twg thiab, mus tau nyias tub huab tais Pov Theeb nyias tsov tom siab coob ntawd xwb ces yeej khuv xim thiab txhawj xeeb txog suab nag kawg, vim suab nag yog lawv ib tug ntxhais huab tais zoo nkauj heev li. Tiam sis ua tsis tau li cas lauj, vim yog ib tug tub ntsoj tub ntsuag xwb, luag los twb mus ua lub neej lawm, ces kuj tsis pom qab ua txoj twg. Koj twb los txog lawm ces ua li no lauj, koj nrog kuv rov qab mus rau puag tom vaj loog huab tais, wb rov qab mus rau huab tais hais rau huab tais tias koj los lawm ces koj rov qab los zov nyuj zov twm dua lauj npawg lauj. Kuv nyiag nyiag tais tais caus, koj yeej paub zoo hais tias kuv tais tais caus, Ho koj thiaj tus yog siab tawv dua ntawm ces koj thiaj tus tuaj zov xwb lauj. Ua ntawd los mas, los tsis los los kuv twb los txog lawm ces ua li ntawd los tau. Ces tsam no lauj, txiv huab tais los yog hais tias tub ntsuag thiab nws tus me npawg ob tug thiaj mus ntsib txiv huab tais. Ces thiaj li mus hais qhov tseeb rau txiv huab tais hais tias tub Hmoob mus nyob muaj chaw lawm xwb, tub Hmoob tsis qhia tias tub Hmoob mus qhov twg, tab sis tub Hmoob tsuas tias tub Hmoob mus nyob muaj chaw xwb. Ces txiv huab tais kuj txawm hais rau tub Hmoob tus npawg Kim los yog hais tias hais rau tus pej xeem Kim hais tias, yog li ntawd li cas los tub Hmoob rov los lawm ces cia tub Hmoob rov qab mus ua txoj hauj lwm no, phem thiab zoo los tub Hmoob ua txoj hauj lwm no tau zoo heev. Ces yog li ntawd ces tus npawg Kim los kuj zoo siab heev uas nws tsis tau mus ua dab ua tsov luag nyob rau tom hav zoov lawm. Ces tsam no lauj, txiv huab tais kuj txawm hais kom tub Kim tawm mus es txiv huab tais yuav nrog tub Hmoob tham. Ces tsam no lauj, tub Kim kuj txawm tau tawm mus ces txiv huab tais kuj txawm tau hais rau tub Hmoob hais tias, ab me tub, kuv tu koj puag thaum yau yau los koj hlob hlob tiav txiv li no, koj tseem ua hauj lwm rau kuv tav ntuj no, kuv yeej paub zoo hais tias koj me tub yog ib tug neeg coj li cas, koj yog ib tug neeg zoo li cas. Yog li ntawd kuv thov nug koj zoo zoo ib los seb, me tub, tsis paub hais tias lub sij hawm caij nyoog uas ntawd koj mus nyob rau qhov twg lawm. Peb twb tuaj nrhiav koj txog rau tom liaj tom teb, nrhiav tsis ntxiav txhua los tsis pom koj, yeej pom av tawg pleb liab pes vog rau txhua txhia qhov chaw xwb. Tiam sis ua ntej thaum kuv tus me ntxhais yuav mus yuav tub huab tais Pov Theeb, ces kuv tus me ntxhais tau hais rau kuv tso tseg hais tias tsis yog tub huab tais Pov Theeb yog tus mus txeeb thiab coj tau nws ntawm ncauj zaj tso los. Yog koj ua tub, yog koj ua tus neeg muaj peev xwm, muab siav ciaj pauv siav tuag thiaj li mus pab thiab coj tau kuv tus ntxhais ntawm ncauj zaj tso los. Es teeb meem yog li cas tiag? Es ua li cas tub huab tais Pov Theeb ho cia li tau kuv tus ntxhais los txog ntawm vaj loog? Es yog li cas tiag? Ces ub, tub Hmoob os, xav xav lawm twj ywm, tub Hmoob kuj txawm tias, txiv huab tais, tej ntawd kuv kuj tsis paub thiab, tiam sis puav leej yog uas tub huab tais Pov Theeb xwb yog tus mus coj tau ntxhais huab tais los. Tsam no hais lub me suab tsis tshua muaj zog thiab khoov khoov me ntsis lawm. Txiv huab tais kuj txawm hais rau tub ntsuag txuas ntxiv hais tias, me tub, koj puas, cas koj tsis hais qhov tseeb rau kuv me tub? Kuv tu koj loj hlob, koj dag kuv yeej paub, koj tsis dag kuv yeej paub. Kuv ua koj txiv huab tais los tav ntuj no yeej tsis tau muaj ib zaug koj dag kuv li sav, cas zaum no koj ho dag, hais qhov tseeb los rau kuv seb. Ces ub, tub Hmoob tsis pom qab ua txoj twg, tub Hmoob kuj txawm tias, txiv huab tais, qhov tseeb tiag lawm, txij kiag thaum uas ntxhais huab tais tau ploj ntawd, nyuag yaus yeej nrhiav txhua lub tswv yim, nrhiav txhua lub peev xwm los mus pab kom tau thiab, tiam sis nyuag yaus ho yog neeg tsawg txuj tsawg ci, tsis muaj peev xwm dab tsi. Tiam sis ua li cas nyob nyob muaj ib hnub tom qab uas cov neeg txawj txuj txawj ci raug teeb meem heev ntawd tsis muaj leej twg kam mus li ntawd lawm, ua cas tub huab tais Pov Theeb ho tuaj txog. Tub huab tais Pov Theeb tau tuaj hais rau kuv hais tias, koj ua txiv huab tais tau txib kuv thiab kom kuv mus pab ntxhais huab tais no, es wb ua phooj ua ywg zoo zoo ces nws tsis muaj dab tsi, nws tau muab tau peb tug xub rau kuv. Peb tug xub rau kuv ces kuv ho nqa peb tug xub ntawd ces nws ho qhia lub tswv yim nkag uas lub qhov ntuj tid rau kuv. Yog li ntawd ces kuv thiaj mus txog rau luag teb chaws, kuv thiaj li mus coj tau ntxhais huab tais suab naj los mus. Ces thaum wb los mus txog rau tim tid uas hav zoov tid ces yeej yog tias tsaus ntuj heev lawm, tsis pom qab ua txoj twg, tsaus tsaus ntuj lawm ces kuv thiaj li tsis pom qab yuav mus rau los rau tim vaj loog no tsam ib pliag muaj kev phom sij rau ntxhais huab tais wb. Kuv thiaj li kom ntxhais huab tais wb so ib hmos rau tim tsev teb, tag kis no ces kuv mam li coj wb los mus rau tim no. Tiam sis ua li cas kaj ntug zias rov rau tag kis xwb, tos kuv pom xwb ces luag twb coj neeg tuaj txhij, tos kuv pom xwb luag twb coj neeg tuaj txhua ces twb tuaj coj ntxhais huab tais mus lawm. Ces hnub ntawd tib hnub kiag ntawd xwb twb tsis tau muaj ntab ntwm dab tsi li. Hnub ntawd kiag xwb ua li cas nyob nyob lub hnub poob ces cia li muaj ib co kwv tij txawv txawv tuaj, hnav tsoos tsis tshoo tsho tuaj txog ces cia li tuaj nrog kuv sib cav sib ceg tsis sib haum xeeb. Ces peb tau muaj kev uas sib tawm dag zog me ntsuj me ntsis raug kuv me ntsis thiab. Ces kuv thiaj li mus nkaum, kuv thiaj li mus so muaj chaw lawm xwb es teeb meem ces yog li no xwb os. Ub, txiv huab tais kua muag poob nthav. Txiv huab tais tias, Me tub, es yog ua li cas koj tsis hais thaum ntxov ntxov? Tam sim no kuv tus me ntxhais twb mus tsheej luag neeg lawm, yog ua li cas? Tub Hmoob os, tub Hmoob rawm hais rau txiv huab tais tias, Txiv huab tais, tej ntawd xwb tsis muaj teeb meem dab tsi, tsuav yog ntxhais huab tais mus tau lub neej zoo zoo lawm xwb ces tub Hmoob los kuj zoo siab lawm. Zaum no txiv huab tais kuj txawm tias, Me tub, ua li cas yus twb yog tus neeg ua zoo es cas yus tsis txais yus txoj kev zoo? Yus twb yog tus neeg ua zoo ces yus pheej muab yus txoj kev zoo coj mus pov rau lwm tus ua tus txais xwb. Es me tub, qhov no mas tsim nyog koj yuav tsum yog tus txais. Kuv yuav tsis cia koj ua neeg zov zej zov zos zov nyuj zov twm tod lawm, kuv yuav cia koj los ua kuv ib tug neeg tshwj xeeb ntawm kuv ib sab no, thiaj li yuav pauj tau lub txiaj lub ntsig uas koj pab tau kuv tus me ntxhais los zaum no. Tub Hmoob kuj txawm hais tias, Txiv huab tais, tsis txhob ua li ntawd. Ua li ntawd muaj coob leej ntau tus tub nom tub tswv, muaj coob leej ntau tus tub txawj tub ntse luag yuav tsis txaus siab hais tias kuv tub ntsoj tub ntsuag tub Hmoob ua cas nyob nyob kev txawj kev ntse los kuv tsis muaj, kawm ntaub kawm ntawv los kuv tsis tau kawm, tiam sis kuv ho tau qib siab ua luaj, kuv ho tau mus nyob qhov chaw zoo ua luaj lawm. Tsam no luag yuav ua plaub ua ntug tuaj, luag yuav hais tuaj koj ua txiv huab tais yuav tau ib qhov chaw hnyav siab. Txiv huab tais, tej no tsuas cia paub koj thiab kuv wb xwb, tsis pub kom muaj lwm tus paub ntxiv, thiaj li yuav tsis muaj teeb meem txuas ntxiv os. Kuv yeej nyob li no los mus lawm yeej tsis ua li cas. Ces ua rau txiv huab tais kuj txawm tias, Ua tsaug os me tub. Lub ntiaj teb no loj dav npaum li no, tab sis yuav nrhiav tus tib neeg nkag siab li koj, yuav nrhiav tus tib neeg uas muaj txoj kev xav thiab lub siab zoo li koj tsawg tsawg tag zog li. Es kuv ua koj tsaug nawb me tub, ua koj tsaug tiag tiag. Ces hnub ntawd ib hnub tub Hmoob kuj rawm tig rov qab los mus rau tom teb lawm. Lub sij hawm thaum tub Hmoob los, ntuj los los nag, xob nthe nti ntwg. Tub Hmoob os, kua muag poob kua muag ntws. Vim li cas kua muag poob kua muag ntws? Tu siab rau yus lub neej uas yus yug tau los ua ib tug tub ntsoj tub ntsuag, yam uas yus muab siav ciaj pauv siav tuag thiaj tau rov los los, ua li cas tseem yog luag tau thiab xwb. Zoo tas li koj ci tau ib thooj nqaij daj rhuv rau hauv qhov cub, koj twb tsis tau noj, lwm tus twb muab daus coj los mus noj lawm. Ces yeej tu tu siab kawg. Tiam sis ntshe yus txoj koob txoj hmoo thiab ces tu siab los tsuas tu xwb, rov qab mus rau rau siab ua yus lub neej xwb. Tub Hmoob kuj txawm tig loo rov qub qub qab lawm. Tub Hmoob mus txog rau uas tom vaj tom tsev xwb. Nyob nyob los mus muaj ib hnub ces tub Hmoob nkees nkees nyob ces tub Hmoob kuj txawm nqa tub Hmoob rab hneev mus tua tau ib tug npua teb xya cheej loj heev li. Tua tau ib tug npua teb xya cheej loj heev, tub Hmoob muab tua ntog. Ces ua cas tub Hmoob muab tua ntog tau xwb es ua li cas nyob kiag rau ntawm tus npua teb ntawm ib sab li ib dag npab xwb, muaj ib tug yawm txwj laug hwj txwv dawb qav paug ntev ncuv ti nkaus rau puag nram plab nram no, hnav ib tsoos zam ci hob cob xub txawm hais rau tub Hmoob hais tias, Es me tub, koj yog tus tua tus npua no los? Es ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom mloog thiab tsoom saib sawv daws, nyob rau ntu ntawm no ces peb muab hais los mus xaus tso tseg txij li no lawm xwb yom. Npaj siab mloog txuas ntxiv ntu tom ntej tom no, raws yuav lom zem thiab zoo mloog tshaj qhov no txuas mus ntxiv. Thov ua tsaug ntau ntau rau txhua tus uas caum caum mloog mloog los txog lub sij hawm tam sim no thiab yom. Es kuj thov txim ntau ntau, tej zaum kuj yuav muaj qee lo lus thiab qee yam kuj hais tsis raug thiab ua tsis yog los thov txhua tus zam lub txim pub. Es ua ntej yuav sib ncaim mus no, thov txhua tus ho pab nias lub subscribe los yog lub caum kuv thiab yom, los yog nias lub taub teg thiab pab txhawb dag txhawb zog rau kuv thiab yom. Es kuv thiaj yuav muaj siab los mus hais ntu txuas ntxiv, saib yuav muaj teeb meem dab tsi tshwm sim rau tub ntsuag txuas ntxiv los yav tom ntej. Es ua ntej sib ncaim mus no ces yog leej twg ho muaj phooj ywg no los ho pab xa rau phooj ywg tau nrog mloog ua ke thiab. Tsuas thov kom txhua tus tau ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb os, ua tsaug ntau ntau nawb.